orędownika dobrej spowiedzi, sławy i honoru. Proszono go również o obronę przed obmową, zniesławieniem i pomówieniem. Wedle tradycji ludowej był świętym, którym chronił pola i zasiedy przed powodzią, ale również i suszą. Dlatego figurę świętego Jana Nepomucena można spotkać jeszcze dzisiaj przy drogach, w sąsiedztwie mostów, drzew, ale również na placach publicznych i kościelnych oraz na skrzyżowaniach dróg. Janie Nepomucki, Tyś jest patron ludzki, święty Janie, od każdej niesławy bądź na mnie łaskawy. Historia z Czech z XIV wieku, którą usłyszycie w pieśni, mówi o królu Wacławie, który zechciał zwiększenia swojej władzy świeckiej i nakazał aresztować duchownych z Pragi, między innymi Jana Nepomucena. I teoria na temat jego śmierci poprzez utopienie jest taka, że nie chciał zdradzić tajemnicy spowiedzi żony Wacława. Prawdopodobnie żona chciała unieważnić małżeństwo kościelne i się go radziła. Natomiast on jest, z racji tego, że jest patronem dobrej spowiedzi, jak się domyślamy, nie złamał zasad i o tym będzie pieśń. Witaj, Janie z Bolesława, masz się stawić przed Wacława, bo król tak rozkazuje, iż Ciebie potrzebuje. Czemuż tak rozkaz surowy? Jestem na wszystko gotowy. Wiem, jaka tam nowina, śmierci mojej godzina. Pyta się król Jana śmiele, co mu królowa w kościele do ucha powiadała, z czego się wyznawała. Wolę wszystkie męki znosić, niż jedno słowo ogłosić. Większy rozkaz od Boga, niż Twa królu powaga. Zawołajcie prędko katów, zawlećcie do naga z szatów, palcie go pochodniami i smolnymi świecami. Złoto ogniem wyczyszczają,